zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. Down, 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 down. Congress I down, down. Down, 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 down. আক্ৰমণকাৰী কংগ্ৰেছ I মাফ খোজো। মাফ খোজো, মাফ খোজো। আক্ৰমণকাৰী কংগ্ৰেছ I মাফ খোজো। মাফ খোজো, মাফ খোজো। আক্ৰমণকাৰী কংগ্ৰেছ I মাফ খোজো। মাফ খোজো, মাফ খোজো। মোদী চৰকাৰ জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। মোদী চৰকাৰ জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। MP Amarsing Tisso জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ। District along Honorable Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma hadak kavijit dam, hadak pini scheme kangpu dam aphan chingdam. Hala dak kedam ahut Congress a-party atum alangtum office athengno la Chief Minister sir aphan hala pini lang apong men kevardun, kaitekdun, laso apotsi nelitum pini ladak itum abang protest demonstration itum pilo. Lasi lalo, la labangso kaitekdun lake kaprek ya ta kali, alangtum aning kosonlo, aning keho, alangtum asorkar do ahut, Congress sorkar dobom ahut sitame klem un-e, 15 years alanglitum dak charidet aphi sitame development akam klem thekthe, sitame BJP malom sube ta apor ahut sitame development akam abang ilitum klem un-olo, laso apotsi aning nangkehodun, laso apot nangkelang un-e si, latum abang non abang nangchepaklangdun pudam lapu tangte. Latum a-character along lasonsi dokoklo, athema latum therak dolo. 15 years latum rule det pin thekthedet, non abang BJP atum abang malom sube sitame thekdet. Laso apot latum, laso apot aning keho mate latum katherak kachepaklang pudam lapu tangte. La alangtum la Chief Minister sir aphan kaitekji latum ke a-ot ave, latum a-right ave. Sitame pini alangtum aphan, sorkar aphan kachesong labang ke kadokave ta a-right do, sitame kaitekdun pu abang latum a-right ave. Lasi nelitum ladak pini labangso protest demonstration pen itum pachinilo je kevangjilang arni sitame lason jongsi dobom pulo tangte nelitum Bharatiya Janata Party karjokorta atum nelitum mentuni ta chechakche kevangjilang arni sitame lapen prapjin pen la mama labangso ghotona along kacherap atum aphan prapjin pen nep nangji pusi la district administration atum aphan sitame nelitum ahin pen district, Karbi Anglong district, East Karbi Anglong district ahin pen sitame nelitum ahin pen dabidunlo. Sitame nelitum ahin pen dak lason abang chedondunde, lason akam langno ke nelitum mentuni ta chechak un-e pu nelitum chepaklanglo. মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ ওপৰত গোলাঘাটত এটেক কৰিছিলে কংগ্ৰেছ দলে। সেইটো আক্ৰমণৰ বিৰুদ্ধে আমি আজি ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। ইয়াৰ দ্বাৰা স্পষ্ট হৈ গৈছে যে কংগ্ৰেছে উন্নয়ন কাম দেখিব নোৱাৰে, ডেভেলপমেণ্ট কাম দেখিব নোৱাৰে। তেওঁলোকৰ শাসন, 15 বছৰ শাসন কালত তেওঁলোকে কৰিব নোৱাৰা কাৰ্যসমূহ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰে অতি কম দিনৰ ভিতৰতে ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাক কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। সেইটো কাম দেখিব নোৱাৰি তেওঁলোকৰ যি ফ্ৰাষ্ট্ৰেশ্যন, তেওঁলোকৰ যি কেৰেক্টাৰ, আচল কেৰেক্টাৰ তেওঁলোকৰ কংগ্ৰেছৰ এতিয়া দেখাই দিছে। তেওঁলোকৰ প্ৰতিবাদ কৰা আমাৰ একো আপত্তি নাই, কিন্তু তেওঁলোকে যে আক্ৰমণ কৰিছে চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰৰ ওপৰত, সেইটো আমি কিন্তু তেওঁলোকৰ কাৰণে এইটো কেতিয়াও ৰাইট নাই আৰু আমি ৰাইট নিদিওঁ। সেইটো আমি কেতিয়াও সহ্য নকৰোঁ। আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কাৰ্যকৰ্তা কেতিয়াও আমি সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। কাৰণ তেওঁলোকে বাৰম্বাৰ তেনেকুৱা, আগতেও তেনেকুৱা দেখা, আমি জানিছিলোঁ, তেনেকুৱা দেখি থাকোঁ, কিন্তু এবাৰো পুনৰ আকৌ তেওঁলোকে তেনেকুৱা কেৰেক্টাৰটো আকৌ আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। সেইকাৰণে তেওঁলোকৰ যি এনেকুৱা ল' মেণ্টেলিটি, সেইটো কাৰণে আমি তীব্ৰ ভাষাৰে আমি গৰিহণা দিছোঁ। আগন্তুক দিনত যাতে তেনেকুৱা নহয়, তাৰ কাৰণে আমি সকীয়নি দিছোঁ। কাৰণ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰে শাসন অহাৰ পাছত ইয়াত ডেভেলপমেণ্ট কাম বেছি আমি দেখা পোৱা গৈছে। ইয়াত ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাক হৈছে, কিন্তু সেইটো কাম দেখিব নোৱাৰি কংগ্ৰেছ দলে সেইটো সহ্য কৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে তেওঁলোকৰ ফ্ৰাষ্ট্ৰেশ্যনটো ওলাই দিছে। সেইকাৰণে অনাগত দিনত যাতে তেনেকুৱা নহয়, আমি নিন্দা কৰিছোঁ আৰু জিলা প্ৰশাসনকো আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ তেওঁলোকক, যোনে জড়িত হৈ আছে সেইটো কাৰ্যত অতি সোনকালে এৰেষ্ট কৰিবলৈ কাৰণে আমি দাবী কৰিছোঁ।